man idir raibh a roinnig córa. Lá beltaine agus lá na nebisithe sonnaí raibh éis fad. An seo atá mé a dearcú éis na héanachaí agus sin fioch atá hí san sin a bhecinn si bheith fioch mór dó geitsilt éidir na crainneán sin. Agus couple of second ó chin chunig mé fáinleogaí. Níos aga me bheiceann muid dístiad. Tá fioch beidir go bhfuil sé go le tarlaint an sin, tá asta híos an sin. Ach, couple of fáinleog atá a geitil thart chomáich. Éis a meallach go héisan chuile hants. Fan go bheiceann muid bhfuil siad an éis. Né go minic siad ach ní bheith siad a bhád go mé na céirtaí acu ar timpeall. Éis a meallach ó thuaig go héisan chuile hants chuid mhaith acu. Beidir go bheici sé féin iad faoi cheann píosa. Strúin nach bhfuil siad le feiceáil inis fi láthais. Ar bhí chuid mhaith acu geitil thart timpeall ar méis ball. Ceannachar lácinn telí. Go séidir bhí raibh a roinnig córa.